cara ganti harga di mesin kasir. Jadi ini masuk ke mode, terus diturunkan. Chart yang PGM dipencet hijaunya, enter. Masuk ke setting, enter lagi. Terus yang artikel ini, enter. PLU, enter. Tinggal cari menu yang mau diganti harga. Misalnya ini menu yang mau diganti. Ini misalnya mau diganti 11.000, tinggal diketik di sini 11.000. Terus di enter, jangan lupa kalau sudah selesai. Nah, terus kita keluarkan pakai escape, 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 kembali ke awal. Nanti waktu diklik harganya akan berubah.